Hello, auty, moi widzowie! Dzisiaj zagramy sobie jak zwykle w Ghost Recona, nie jak zwykle, nie zawsze gramy w Ghost Recona. Będziemy kontynuować nasze podboje z naszym skromnym uzbrojeniem. Nawet nie ma tu co dziuboć, bo tu nic już nas szczęśliwego nie spotko. Niestety, save uratowałem, grę uratowałem, uzbrojenia już nie. Siła wyższa. Ale już tylko 3 dni do patcha, a akurat skończę grę i już będę miał na niego wyjebane z góry na dół. Ale to... nieważne. Nie martwmy się. Nie, to nie będzie moje pierwsze podejście, nie będę kłamał. Faili było mnogo. Jedna z trudniejszych misji. Krajobrazowo bardzo piękna. Ale trudna. Wczytuj. Proszę, jak się słucha. Gwierna suka! Termosik, tu bimberek tam. Good. Pierdnij jakimś jokiem. To co, pójdziesz po picie? Nie, po ziemi. Podum-dum. Uś. Kurwa. Okno trzeba przymknąć, zawiało mrozem. Ja pierniczę, sierpień, a tu ciągnie jak w grudniu. Zima jakaś, czy co? Podziwiamy piękno graficzne, gdyż gra graficznie jest przednia, Direct 11. Desolacja, miękkie cienie. I dupne wymagania. Gra ma momenty upadku wiary w optymalizacji. Są takie, że patrzymy na drzewo i mamy 10 klatek. Patrzymy na obóz, gdzie jest 1000 obiektów i mamy 60. Sportem z konsoli jak z kobietą. Nie zrozumisz. Dobra. Mam tu snajper, na której mam tak ciulowy celownik, że nie wiadomo czym przymierzyć. Byłby dobry, no ale oczywiście gra wywaliła Fatal Error. I ciul z tego było. Dobra. Dzisiaj napieprzamy na czas. Nie. Kontemplujemy jak zawsze. Hyt! Za osłonę. Dobra. A tego to jebnę osobiście. Pania! Dobrze. Helikopter! I tak po battlefieldowemu, jeb z pilota. Nie. We've got a chopper here. Jeb się poślizgnął, spadł, nadział się na lufę. Nie. Na szczęście nie. Get the boys, get the girls, get the boys, get the girls. A! Ciężarówka zabójca.
Coś taki motyw muzyczny włączył, jakby mnie chcieli udupić. Za niewinność. No tu robię jedną wielką flankę, bo tutaj zdarzało się, iż odkrywano mnie bez najmniejszej przyczyny. Watch it. You're about to get spotted. Visual on 3 more hostiles. Dead ahead. Z tego nie ma takiego kąta nawet. Duchy pierwsze. There's another one. They're to our left. Careful, they're looking your way. A to jest... Właśnie przecież. Możemy... crawlować. Chłopie, no Jezus Maria. Co oni robią? One rifle. Near that container. Get up. Get up, stand up for your right. Bania ucigania. I'm moving. Dobra. You're gonna get spotted. Fuck! Bloody hell. That was so close, but not enough. Not enough. Target eliminated. There's another hostile. No, teraz już możemy napierdalać. 3 o'clock. 2 marked. Co nie znaczy, że mam tu zamiar przeprowadzić jakąś maszową rzeźnię. Add 2 more hostiles. Check behind us. On your shot. There's another one. Ahead of us. Dropped him. Słodkich snów, mój ty bolszewicki przyjacielu. Czy tu ktoś jeszcze jest oprócz tego? Marking Czekaj, third. You're gonna get spotted. Careful. Do it. Kill confirmed. I like it a lot. No panowie, skrzętnie. Da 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 da. Da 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 da. Camo going up. Camo going up. Po co nam camo? O, teraz będzie badass walk. I would have been a SEAL. Man, you ain't big enough to be a sailor. Basylsów. Ain't small enough either. How do they spend all day on a ship? See me, I need open spaces, not damn corridors. Fraps! 30 Ty ścierwo. noise. Właśnie, 30, redukuj hałas. Tell us about the control room. It's by the main drill. Fraps, małpo. The generator room to get there, and you're gonna hit a lot of friction on the way. You got numbers? No już! Negative. All the mechanical equipment in there is wreaking havoc on our thermals. I can't give you a good estimate. Mamy się przygotować na potencjalny rozpierdul. And expect more. Roger that, With old pleasure, boy. lads. We'll With take care of it. pleasure. Oh, with pleasure. With all the fucking pleasure. Not sure what's behind this door, gentlemen. Control room's on hold. Form up, get ready to rock. Form up. Camo's up. We've got hostages. Hello, my little friend. 2 armed with assault rifles. Co się stało? 3 more. Się hostiles zesrało. on the right. To the A left. ci powiem, kolego, fajny masz ten karabin.
Visual on 2 more. Where are they? To 9 o'clock. Get up. Stand up. Ładnie tą broń odłożył na ziemię, tak grzecznie. There's Nedema. Dobra, tutaj postaramy się rozegrać tak, że mam słuchawki, wszystko jest ok. They're looking your way. Bardzo dobre słuchawki to są, chciałem zauważyć. Rozegramy to jak prawdziwy Sam Fisher, czyli nie dotykamy nikogo nawet kijem. Hunter, be advised. Hostiles have started a lockdown sequence. Get to the control room and shut it down. Copy that. To już chyba nam nie pójdzie po cichu. Engage! Engage! Copy, engaging. Hostiles on the left. Hostile down. I gotta reload. Fajny ten AEK, tylko szkoda, że nie automat. Deploying seven to cover. Target down. They're reeling. Let's finish it. We gotta move. Dobra, panowie, dobra. Żywy, żywy, żywy! Down. Żywy był. You're hit. Get the cover. Keep going. Got him. Szukam jednak czegoś automatycznego. Moving, come on. Dobra, trudno. Poradzimy sobie jakoś. Come on, let's move. Chociaż w ogóle nie że masz broń. Target down. We broke up. Let's roll them up. Go, go, go. Contact, got a hit. O! Covering fire! He's down. You gotta get the cover. Fuck! Scratch one. Move, move. And he's dead. Wszyscy macie to samo. We need to move. Bardzo ładny. Come on, come on. Dziękuję. Zdobiczny. Flash out. Kowy, jeb. Right, watch the right. Keep moving. Got one. Copy. Granat. Drop them. What the hell? Pick it up. Come on. Dobra. We're losing time. Move the cover. Ah! Hold on. Then take it up. Stay on. I'm reloading. Target down. Jechać ruską swą oczy. Come on, let's move. Stairs. Nie mam odłamkowych. Move it, come on. Left side, watch it. Target down. We gotta Cholera, keep pushing 40 through. sekund mamy. Let's finish them off. Watch it, they're moving. Hostile down. I copy. Keep Fuck. moving. Dużo walki wręcz. Flash out. Flash is out. Roger. Keep moving, come on. Scratch one. We gotta keep pushing through. Find cover. Nie! Overlord. Control room secure. Good work, Hunter. Hack into the system from there. We'll shut down the sequence and access the other ship. Roger. Dobra. Hakuj Facebooka, hakuj. Jaka naszywka teselowana. Na to idą ciężkie pieniądze na karty graficzne. No, niby pierdółki, ale na konsolach tego nie ma i cieszy oko. There's a helipad on the upper deck. Rally there. Roger that, Overlord. Dobra.
Dość tego pieprzenia się po statkach, nie jesteśmy marynarzami. Chociaż Mikołaj ma patent żeglarza jachtowego. Take that shit, bitch, it's a real deal. No to chodźcie, pany. Legia pany. Nie, żartowałem. Iskra Opole! You know the rest. You started up pretty good down there, Hunter. We're gonna have to adjust plans. You've got multiple teams of hostiles closing on your location. A Russian QRF is inbound to reinforce. Helipads To located. wszystkie siły szybkiego reagowania. Nie wiem o co chodzi, ale się boję. Between here and there. Fight smart. Keep moving forward. Choppers are in the air. They'll provide support when they reach you. Understood. Fraps, We'll be as quick as we marudzi. can. Ruskie nadciągają. This shit can't get even a bit worse. Get back. They're about to spot you. Camel's active. Heads up, we got contact straight ahead. Looks like 3 riflemen. That's 2 targets. Ready, on your shot. Standing by. That's 3. Ready. Open fire. Hostile down. I'm reloading. Nie, ten by mu wlazł na ryj, by mu po dupie przeszedł. By go nie zauważył, a ja? O. A co to macie za karabinki, panowie? O. Ładne sprzęcicho. Też bym takiego chciał. Tobie save'ów nie wcięło, Mondralo. Amunicja się przyda. Hostiles, 9 o'clock. 4 armed with assault rifles. No niby są. Czterech, tu będzie więcej We niż got 4, 4 ja to more wiem. hostiles on site. Right ahead of us. Mark 2. To się nie uda po cichu. Marking the 3rd. Ready when you are. Ready to fire. Back. His history. Moving. Reloading. Ciul, nawet po cichu. Engage! Going hot! Chciałem powiedzieć, że wyszło po cichu, no. Chyba mamy snajperów. On the balcony! On the balcony! Sniper! They've got me pinned! Moving to clear! They're on the balcony! Gdyby ta snajpa miała normalny celownik. You're hit! Take cover! Jeden dostał. Watch it! 3 o'clock! Watch that balcony! Give me an ID! Drugi dostał. Kill that sniper! He's down! Trzeci. Już wiem jak celować nawet. Czysto chyba. Spodziewajmy się, że za moment wszystko się spieprzy, zlecą się tu tabuny ruskich. Cleared hot! Engaging! Nailed one! Stay focused! Dziękuję koledzy, że odpowiedzieliście ogniem. Move it! Hold fire! Pin down! Target to clear! Niesamowicie ułatwiło to sytuację, nie sądzicie? Hostile down! 12 o'clock! Ja też nie. They're on the move! To the sniper out there. Contact, out ahead! Rifleman! He's down! Cholera. Contact, out ahead! Ładuj! Target down! Odłamkowym! Contact, out ahead! Karabiny snajperskie czynią życie łatwiejszym. He's Dla down! snajperów oczywiście. Cover, I'm Nie moving! dla snajpionych. That's a kill. That was a kill. A panowie, nie ma co. Nie ma co.
Uhucha, uhaha, nasza zima zła. My się zimy nie boimy. Zaraz wszystkich zapierdolimy. Przepraszam za wulgaryzm, ale musiałem. Inny twórczy rym by tu nie przypasował. Złożyli drabinę, a ja niestety nie mogę podskoczyć na metr w górę, no. What? Nie! Kurwa. Get to cover. Hostile, 1 o'clock. You're in trouble. Get out of there. I'm moving to cover. Ja zaśnie automat! Target down. They're trying to flank. Gdzie? Jaką flankę? He's got an assault rifle. I've got a pin. He's up. Kurwa. They're ahead. Blast grenade. Ileż wątków naraz można ogarniać? Pomocy! Śmieszna sadoka wlazła z wrażenia. Let's move. Hostile, 9 o'clock. Scratch one. He's moving to cover. 9 o'clock. Moving, cover. Communicative, no shit! We're next to him now. Contact. Mała snajpa. He's down. Ratuje życie Watch the run. w krytycznych sytuacjach. Hostile, 3 o'clock. Overlord, we're bogged down here. How long till those choppers are in range? No, chopper by się przydał. Fuck! Hit him hard till we got him down. He's out. Right ahead. Back up. Hostile, flat. Macie też nieodparte wrażenie, że zaczynamy być pod przeważającymi siłami wroga? I'll keep him pinned. Ja też nie. Don't let him regroup. Incoming flag. Watch our left. Target Chybiam. Target down. I'm on the move. Dead ahead. Jednakowoż to już zaczyna być lekka przesada. We gotta reel him down. Covers are on site and engaging. Move to the helipad. Copy that, Overlord. Retro ball B. Let's go. He's down. He's got me pinned. Stay low. Yes! Coming to you. Nasi są. Contact, 12 o'clock. Fall back to cover. Ja pierdylam. Area secure. We're good to go. No, Moving. nie było wcale tak źle. Bo nawet drabina już jest dla nas. Cóż za zbieg okoliczności. Czyż nie? Nie. A, tak, moje. Znaj swe miejsce w szeregu, śmieciu. Oni tak wchodzą mnie od nagle. Jep. Umierają. Ale by był twist, co? Listen up, go. Coś Once to we're za in łatwo the air, I'm idzie. not sure what we're gonna be dealing with. Well, I'm shocked. We've had such clear directives so far. Frap Oh, znowu we'll się be right up your wkurwiał. alley, Dirty. Lots of targets, no hesitation. Oh, well, all right then. Still, we're not out of the woods yet. Keep your head screwed on, be smart about your targets. To tu jeszcze ktoś został żywy? If we don't take care of those reinforcements first, it might not matter. Those weren't the reinforcements. We'll see.
Hunters at the helipad. Copy that, Hunter. Your ride's inbound. Nie chcę być złośliwy, wygląda mi to dość bezpiecznie. Round up goes 2 by 2. Let's go. Trzymaj. Trzymaj. Ale Stonera ładnego zainkasowaliśmy, nie? Hook in. Let's go. Good to go. What's the status of that second ship? Our whiz kids were able to lock down the control system remotely, so it's safe from any tampering. Hostiles are converging on the ship, though, in force. They could still do serious damage. We're en route. Krótko mówiąc, zdupiamy. Spin it up, boys. Let's see what we can do from the air. Alright. Hostile convoy. I don't think they realize we're not Russians. Then let's let them know. Straight ahead. Woohoo! Target down. Woohoo! Hostile chopper inbound. Go back 30. Stay on the convoy. Pepper down. We'll handle the chopper. Copy that. Brzydkie zabawy z miniganem, oj brzydkie. Targets are cleared. All right, 30. This is the time I tell you to cut loose. Roger that. Tak się można bawić. Hostile down. Ciężka sprawa. Looks like a field HQ. Let's To jest... watch it. O! Hostile APC. Check your left. Shit. Camp clear. Quiet legit, isn't it? Tak na dobitkę. By się nie czuł samotny. Będziemy sobie przebijać żółwika z helikoptera do helikoptera teraz. Tacy profesjonaliści. Switch to thermals. RPG, watch it. Dobra. Nie wiem co robię, ale okej. Mnie to pasi. Normalnie rail shooter. Hostile chopper. Pepper and I will cover the ship. Nie. Take care of that high. You got it. Nie mam konta. Twardy. Base of the ship. Looks like they're planning charges. Understood, Overlord. We're on it. We gotta take them down before they set off those charges. No! Overlord, this is Hunter. The ship's secure. We're done here.
Warlord copies. Good work, Hunter. You're clear to extract. Russian spec ops aren't known for being big talkers, but Kozak's got Russian in his blood. Figured I'd let him take a shot. Как там погода в Екатеринбурге? Ты ведь не из Москвы. Цепных псов в доме не держат. Волки расчет, говорят сейчас. He's not talking because he's a grunt. He doesn't know anything. Oh, I know you're Kozak. From New York. And I know they brought you in because your unit can't keep its men alive. How many is it now? 4? 5? Nice ink. Saw a bunch of dead men in Georgia. We're done here, Kozak. What'd you get? His tat. It's from a Russian folklore about men who choose to become wolves. Tell DIA to start hunting references to Bodark. Good job. The Russian resistance is putting up a hell of a fight, and the resources you sent will go a long way. Unfortunately, the movement is still scattered and disorganized. DIA's identified a leader who could bring them together, General Alexei Duka. He's a career soldier, an impressive tactician, and a badass, and he might be the hero the Loyalists need. Raven's Rock forces must know it because they've pinned him in. We don't know the exact situation on the ground, but we know he needs a hand. Get in there and take the pressure off. If he can take it from there, I'd say he's the man for the job.